Ouah, oh, oh, oh. Ouah, oh, oh, oh. Quand tu souris, je m'envole au paradis. Je vais à Rio de Janeiro. Je prends ta main et nos cœurs font plus de bruit. Attends, stop. Je suis en train de te dire n'importe quoi. En parlant de bruit. Mais je vais pas à Rio. Je vais à Recife. Je vais aller écouter et voir les bruits de Recife de Kleber Mendoza Filho. Et je vais aller le voir au cinéma Étoile Lila, dans le cadre de l'avant-première organisée par Acred, le 18 février, à 20h. La séance aura lieu en présence du réalisateur, qui viendra présenter le film et rencontrer le public à l'issue de la projection. Ce sera l'occasion de vérifier si son film est bien un soap opéra filmé comme du John Carpenter.